Ib co moo mas coob coob xwb, dawb vog los xwb. Muab kauv ib co ntim tas sab hauv es tsis pom khav xwb. Lub tim no los mas coob tas zog thiab, dawb vog xwb. No los mas coob kawg li tab sis muab kauv sab hauv lawm. No los mas cov pam phaub loj thiab pam moob loj kawg lawm no. Ib co pam moob loj ntxim qab thiab cov no ntses li ntses no. Kaj ntug, twb kaj ntug ib pliag no lawm tab sis mas no mas peb mus tua ntses ces peb los tseev ntses thiab los ua hauj lwm lig rau lawm ces twb yog 12 moos mam li pw na ces sawv lig tiag tiag tag kis no. Sawv lig kawg. Twb yog 7 moos na peb nyuam qhuav sawv los npaj teeb lauj kaub yuav ua mov xwb na. Cov ntses qha nyob rau saum no. Peb tug kav tham nyob pem no twb tsis tau muab tseev thiab, nyuam qhuav rau lawv qhov taws teeb lauj kaub rau xwb. Tiag tso mam muab kav tham no tseev muab coj los ci rau peb noj na. Qab tiag tiag lawm cov kav tham no ci os. Ntsia niag tsis tshua ntxim qab tab sis mas yog ci kiag li no qab kawg na cov no. Cov phooj ywg na, tag kis no ces kaj ntug lawm na ces yuav coj nej tuaj nrog peb tuaj saib peb suav moo na saib puas mag ntses na. Nag hmo ces peb tuaj cuab thaum uas yuav luag tsaus ntuj na ces tag kis no peb tuaj suav. Nag hmo peb twb suav thaum tsaus ntuj ib tag hmo ntawd thiab na, peb suav lawm thaj tsam li plaub tsib lus thiab ces kaj ntug no mam rov qab tuaj suav dua na. Suav ib cuab ib lus lus ntawm qhov ntiav ntiav tim no na, tim qab zeb tim no. Mag lawm peb tug no, nag hmo twb mag lawm muaj xya yim tus peb muab daws tas lawm ces, no ces mag lawm peb tug na. Pam xoom na, ntses daj tav lawm tus no, ntses daj tav. Tus no pam mooj na tus no. Pam dees na tus no. Lub no mag lawm peb tug lawm lub no. Ua, mag lawm lub pem no, mag lawm ob tug ntses keem na. Mag kiag ntawd lub no. Tawg ntab tas os lub ko yog. Cia suav los seb mag puas coob na. Ib hmo no es nplooj qhuav los mag mag ces tawg ntab tas na. Mag yawg khaub xwb. Lub nyuam qhuav suav lawm na, mag lawm plaub tug. Mag nplooj qhuav ntau dhau es tawg ntab tas na, lawm plaub tug. Lawm peb tug ntses keem ho ib tug pam mooj na. Tus pam mooj no ho lawm peb tug ntses keem. Ho lub xub suav ces lub no na, mag lawm ib tug pam xoom, ib tug pam mooj, ib tug pam dees na. Suav cov pem seb puas muaj ntses mag cas na. Pem tseem tshuav ntau na, xya yim lub moo na pem os. Lub no na. Pab suav seb lub no puas mag, ib lub rau ntawm no thiab. Suav seb puas mag na. Puas mag na? Nag hmo peb twb muab ntses daws ib lwm na, yog txhob daws tag kis no ces yeej dawb vog xwb na, tab sis mas nag hmo peb muab daws ib lwm lawm. Cia seb mag puas coob na. Mag, mag lawm ob peb tug ces moo ntswj tag li na. Peb tug na, ntwg no mag peb tug ces moo ntswj tas li na. Moo ntswj tag li qhov no. Ib co ntses keem dub na, cov no keem. Lub no mag plaub tug lub no. Mag plaub tug. Ib co ntses keem xwb na. Ces wb ho suav qhov no puag pem seb puas mag na. Tseem cuab ib co rau puag pem ub pem no na, ces pab suav seb puas mag na. Yog tuaj txog ntawm lub no na, cia suav seb puas mag na cov phooj ywg na. Nag hmo tsaus ntuj peb tua nab qa no ntawm tsob ntoo no na. Tua ob phom ob tug nab qa ntawm tsob ntoo no na. Puas mag pem koj na? Cia suav lub no seb puas mag ntses no. Lub no na mag plaub tug thiab na lub no. Mas ib tug pas mooj no, ib tug ntses kees, ib tug pas xoos, pas xoos loj kawg thiab. Mas ib tug pas duv thiab, pas duv dab na cov no. No mas plaub tug. Ces peb suav pem cov pem seb puas mag na. Pem tseem tshuav ntau lub kawg thiab. Tau tsis tau no, tuaj txog ntawm ib lub moob no thiab, cia suav seb puas mag ntses na. Cov pem no nag hmo peb tuaj tsis tau txog lawm, cov pem no mag kiag peb tug ntawd na, qhov no xwb os. Tsis muaj taw es ntswj tas li os tej qhov ko. Mag li peb tug plaub tug tsib tug kiag lawm lub no. Tab tom coj mus xyaw cov quav ntses na xwb cov lwj. Ub yuav dim os. Lub no mag coob tsawv lawm lub no. Ntses keem xyoob tus twb yuav dim tsis dim na. Thwv zoo los. Lawv tau tsis dim lawm. Yuav qhov mag tsis coob no ntswj tas os yog. Tau xuj taw los yog. Lub no mag coob tsawv lub no. Tab sis lub moo ntswj tag li, mag ib co lub moo tsis muaj taw, mag ib co ces ntswj tag li na. Lub no mag coob tsawv lawm lub no. Ntses keem ntsuab lawm. Keem ntsuab lawm cov no. Pas mooj, pas mooj thiab pas xoos na. No mag coob tsawv lub no tab sis moo ntswj tag lawm thiaj mag tsis laib ntxiv na, lub moo ntswj lub moo kauv ib pob thooj mag tsis laib ntxiv na. Ntxim qab thiab, keem ntsuab lawm pas phaub na cov no. Cia peb suav pem cov pem seb puas mag ntxiv na. Coob na cov phooj ywg na. Ntsia hauv qab thu ces dawb vog xwb, ntxim mag coob kawg thiab na lub no. Sawv daws npaj siab nrog wb saib seb ho yuav mag cov loj thiab ntsia dab tsi thiab ho mag coob li cas na cov phooj ywg na. Mag peb tug xwb na, moo ntswj tag li ces mag tsis ntses ntxiv na, yog moo txhob ntswj ntswj mas ntshe mag coob na. Moo ces kauv ua ib txog hlua xwb. Tib co pas mooj thiab ntses keem thiab pas phaub nkaus xwb na. Yuav taw ntab thiab ntswj tag li os, tsuam tsis zoo qhov tsis mag coob no xyoo. Mag coob tsawv lawm. Mag tus pas mooj loj kawg thiab lawm pas mooj os. Mag lawv cov ntses keem ntxim qab kawg kiag lawm. Pas xoos thiab pas mooj loj kawg thiab lawm. Pas xoos na, pas mooj na. Ntses keem tab tom muaj muaj qe ntag na ua caij no. Cia peb suav pem cov pem ntxiv seb puas mag na cov phooj ywg na. Mag thiab na, mag lawm peb tug thiab na. Rov qab suav lub tshiab no na, mag coob kawg thiab, cov pas mooj loj thiab ntses keem thiab pas xoos ntxim qab na. Ib co loj xwb, ib lub ces yeej mag tsib rau tus xya yim tus tas li xwb na, cov mooj luv na. Tseem muaj ntses kawg kiag na. Koj siab ho coj nej mus suav cov pem toj seb ho puas mag, saib peb suav lub no seb puas mag na cov kwv tij na, ntawm ntug kiag xwb twb mag ob tug peb tug lawm. Neb niam tej kom tshaj tim no, ces tseem tshaj peb tug os. Qhov no tseem mag tshaj ua plaub tug. Lub no mag coob nqa nqa. Lub no mag coob tus kawg ntawm ntug xwb, qhov ntiav ntiav xwb twb mag mus no lawm, cia cuab tom suav tom qhov tob tob seb mag coob npaum cas na. Ua cuab tej qhov ntiav ntiav no thiaj mag no xyoo na. Cuab lub tom no rau puag nrad na, cia suav seb puas mag na. Suav no, no mag coob kawg na. Ib co ntses keem mus xwb. Tam qhaub loj kawg lawm tus no. Ntses qab tiag tiag lawm cov no. Mag kawg lawm no. Lub no ces daws lawm thaj tsam 1 kis lus ntawd lub no. Mas dawb vog xwb, tib co ntses keem coob xwb na. Yog mag no xwb ces yeej muaj siab tuaj suav thiab na cov kwv tij na. Ntses tseem coob kawg kiag na tus dej no. Ces peb ho suav pais ntxiv rau cov pem seb puas mag na. Tseem tshuav peb lub nyob pem no na, ces peb mus suav seb puas mag. Lub no mag coob kawg thiab na. Mag dawb vog tib si lub no. Mag coob kawg, dawb vog xwb. Ces muab yawm kiag los seb ho coob npaum cas na, nyob qab thu xwb pom tsis tshua khav thiab. Cuab tej qhov ntiav ntiav no xwb na tus dej no. Yeej muaj ntses kawg li na. Cov pom mooj nquag nquag tsam tsam lawm yog. Xyooj tuaj ntu pem no muaj ntses rau nrad peb nyob lawm thiab na Xyooj na. Yus npaj tuaj tuaj pw pem lub qha sab pem yog. Mas coob kawg, dawb vog xwb na, cuab mus luv luv xwb, cuab qhov no los txog nram hav nram no xwb na, mas coob kawg na cov kwv tij na. Tib co ntses pam mooj thiab keem thiab pam phaub nkaus xwb na. Lub no tseem mag coob tshaj lub nrad na. Ua, nram ko thob ntswg mas yog. Ho nram ko mag coob kawg, tau ntswg tas. Mag coob lub no. Mag coob tas zog, mus lam me xwb. Ib co pam mooj ntses qab xwb na cov no. Ntses keem xwb, coob kawg thiab lub no, lam cuab lub mus luv luv tib si mag coob kawg lawm. Muaj ntses tas zog lawm tus dej no. Ib co ntses toj siab, ntses pam mooj keem pam phaub qab qab xwb no thiab pam xoom nkaus xwb no. Lub loj kawg thiab. Npaj siab pais suav, tshuav pem no tshuav ob lub xwb na, cia pais suav seb puas mag na pem no. Pais qhov no pem na. Cuab ib lub rau hauv no thiab na, cia yaws seb puas mag na. Cia muab suav kiag seb ho puas mag. Dej ceev zog lawm ntshe moo ntswj tas lawm, cov moo no rau qhov nws tsis muaj txoj taw ua mag coob kawg thiab na. Lub no mag coob kawg kiag thiab na. Dawb vog thiab xwb. Mag nplooj phua ntau zog lawm tog ntawm no. Cia suav kiag los peb mam saib seb laib coob npaum cas na, deb zog lawm. Pom tsis tshua khav heev na. Mag coob kawg thiab na, lub no. Mag tib co loj loj thiab xwb, keem coob tiag lub no. Pam phaub loj kawg, tus no pam phaub. Tib co loj loj xwb, keem cov ntxim ntxim qab ntag cov no mag tiag tiag tus dej no cov kwv tij na. Txog hnub ces leej twg xav noj ntses keem pam mooj pam phaub ces hais kuv tau na, hu rau kuv ces kuv mam li coj nej tuaj noj na, tus dej no tuaj ces laib noj xwb xwb na cov kwv tij na. Cia peb pais suav lub pem toj pem seb puas mag na. Tshuav ib lub nyob pem toj pem na. Los peb npaj siab saib na, lub no yog lub uas moo cuab kawg nkaus lawm na, tag nrho rau lub no na. Cia suav seb puas mag na. Mam li dej los nkag kiag rau hauv lub qab zeb no lawm. Ces pem no ces ua ib lub ntxhee ces cab dawb paug no xwb na. Cia suav seb puas mag, ntsia hauv mas mag dawb vog rau hauv thiab na, cia yawm kiag los seb ho mag coob npaum li cas na cov phooj ywg na. Ua, mag coob tiag tiag lawm lub no, cov dawb vog no ces ntses ntag lawm. Mas coob tiag tiag lawm no. Moo ntswj tag mas coob tiag tiag lawm. No ces mas coob tiag tiag lawm phooj ywg lawm. Tsim nyog tuaj tiag tiag lawm, tus dej no yog ib tug dej muaj ntses kawg kiag li no na. Yeej tsim nyog tuaj kawg kiag li lawm. Mas nag hmo los, lub no mas coob kawg lub no. Lwj tag li. Ntses keem nkaus xwb lawm. Coob tiag tiag lawm, nram no los mas dawb vog xwb tog nram no. Coob tiag tiag lawm, tej no los yeej mag ntses ntses ntag lawm, coob tiag lawm. Dawb vog ntag lawm. Dawb vog ntag lawm, ntses ntses ntag lawm tej no. Ub no ces mag coob tshaj plaws na, mag no cuag. Suav moo tas lawm, tag nrho rau ub no ces yuav rov qab pais rau pob nram chaw muab cov ntses no daws qha rau na. Pais muab daws pais noj tshais tag ces peb ho yuav mus tua nas na. Peb ho yuav coj nej mus saib peb tua nas seb ho puas muaj nas li cas na. Cov moo mas coob coob xwb lawm, dawb vog no xwb lawm. Muab kauv ib co ntim tas sab hauv es tsis pom khav xwb lawm. Lub tim no los mag coob tas zog thiab, dawb vog xwb lawm. No los mag coob kawg li tab sis muab kauv sab hauv lawm. No los mag cov pam phaub loj thiab pam moob loj kawg lawm no. Tib co pam moob loj ntxim qab thiab, cov no ntses ntses ntag lawm. Los txog ntawm ua ntug dej ntawm yuav nce saum chaw pw lawm. Cuab mus no lub moo na tab sis mas yeej mag ntses coob kawg li thiab na. Muab cia ntawm no tso ib pliag peb mam tuaj tseev na. Saum chaw saud ces tsis muaj dej ces yeej kawg tuaj nqa dej ntawm no thiab tseev ntses ntawm no xwb na, ces muab cov moo pov ntug dej no. Peb mus noj tshais tso peb mam li rov qab tuaj muab cov ntses no tseev coj pais qha lawm. Tseev coj pais qha na. Tus chaw pw nyob rau pob saum no, pais txoj kev no rau puag saum tus qaum ntoo loj no puag sab saum ub na. Mas peb pw lawv lub qhab twm, saum lawv lub qhab twm saum peb pw lub tsev twm uas tsev nyuj saum na. Cov no cov uas thawj thawj hmo peb tuaj txog peb txhom na, cov ntses no twb muab qha cia li no lawm. Ntxim qab kawg kiag na cov phooj ywg na. Cov ntses qha no ces yog ib co qab tshaj plaws na, coj mus xyaw ub xyaw noj los yeej qab na. Kuv yuav coj peb mus saib cov uas pem txawv ntxaij uas peb nyuam qhuav txhom nag hmo tsaus ntuj peb suav moo na. Yog no yog uas nag hmo txhom ntses keej no na. Tsis muaj yeej tsis tau noj. Cov nag hmo tsaus ntuj peb pais suav moo na, cov no suav moo ib mag na, laib coob kawg thiab ib txoj ntxaij nkaus. Tib co pam mooj thiab keem thiab pam cas thiab pam xoos ntag, ntxim qab na. Cov no yog cov kav tha na. Los ntses daj tav thiab xwb na ib co no. Tab tom coj los qha lawm, qhuav na, ib pliag ces twb yuav muab tshem ces yuav pais tseev cov nrad coj los qha dua na. Ub, laib ntau kawg thiab na. Tag kis no ces ci kav tha noj ua tshais na, noj noj ntses noj noj nas tsis xav noj ces ho pauv los noj kav tha na tag kis no. Nab qa ntsuab na cov no, qab kawg kiag thiab na, ci li no. Los na, los na, cov phooj ywg na, nrog peb noj tshais na. Noj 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 ntses tau ob hnub ob hmo no ces tsis xav noj ntses na, ces tam sim no ho pauv los noj kav tha na. Ntxim qab tiag tiag, nqaij kav tha ci na. Hnub tuaj txog peb mam pha tuaj. Qab tiag tiag na, phooj ywg na, noj nqaij kas thas xyaw mov nplaum dub na. Ncig puab kas thas na, qab tiag tiag na, cov phooj ywg na. Los nrog peb noj tshais na. Tuaj noj mov hav zoov hav tsuag li no, puag pem tej toj siab tej roob siab saum tej no mas qab tiag tiag na. Tam sim no daws ntses tas na. Pais coob tiag, pawg no ces ntses li ntses li ntag. Tom yus npaj muab cov ntses no phais coj pais qha na. Pais coob tas zog, tag kis no cuab mus cia. Daws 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 ib xuab moos mam tas lawm cov ntses no. Mag coob tiag tiag na cov kwv tij na. Yuav muab phais nraub qaum no na, muab phais muab phua taub hau ces coj mus qha na thiaj li tus ntses zoo nkauj. Yog muab ua ntses las ntses xwb ces tsw tsw pom ces tsis kav noj ntev na. Ces thiaj muab txhom, txhom lawm no ces muab qha ntses thiaj qab lawm. Muab cov no yog quav ntses na, quav ntses pam mooj na cov no. Muab cov quav phais no coj mus txog tsev coj pais kib mas qab tshaj plaws lawm cov quav ntses no. Peb xoo los? Xoo neb phais thiab kuv thaij neb thiab los. No tsis mus xom ntses na, hmo no ces yuav tuaj tua nas na. Ces mus zov tsob txiv no, txiv qhib twm npua hmab ib uas wb tuaj tua plaub phom na, ces tua lawm ib tug xwb ces hmo no rov qab tuaj zov na. Nas tseem noj kawg ces ob hmo tas los wb zov ces nyob saum ntoo ces nas pom pom na, npaj no ces kuv los nyob hauv av no xov lub chaw nyob, mov kuj yim yuav zoo li no ntag na. Mov kuj yim yuav zoo no, nas tuaj yim tuaj ntawm tej no xwb na. Tej no, rau sab tom no xwb na. Cia seb hmo no puas muaj nas tuaj na, hmo ib nas coob kawg tab sis tsis laib tua na. Laib tua plaub phom xwb ces laib ib tug xwb. Ces hmo no rov qab tuaj lub chaw tshiab seb puas laib tua nas na. Tuaj ib phom coob nas ncuav tom no ne. Ntawd ne, raug kiag ntawd ne, raug kiag lawm. Laib tug nas ncuav ne. Ntawd laib kiag ntag ne. Tus nas ncuav loj kawg li, laib kiag ib tug ntag ne. Laib no lawm, tus nas liab plhu nas liab qab nas ncuav na. Kuv xov no zaum no zov na, ua chaw no thiaj li tua nas na cov phooj ywg na. Rov qab mus zaum seb thiaj puas muaj nas tuaj na. Tua laib, zaum qhov no zov na. Rov qab tau ib phom ib tug nas ncuav pem no na. Ces peb khaws seb puas raug na. Tua pob pem no tuaj na, ces peb mus khaws seb puas raug na cov phooj ywg na. Raug kiag ntag ne. Tus thib pob ntawm no na. Raug kiag ntag ne. Raug kiag na. Ib tug na. Ib tug maum na. Laib kiag ob tug ntawd ne no. Ces peb rov qab mus zov seb puas muaj nas tuaj na. Rov qab tuaj ib phom pem no na, cia mus xauj seb puas raug na. Raug kiag na. Laib kiag tus nas ncuav no ntxiv na. Ncaj tiag tiag. Tej taub hau na. Laib kiag tus nas ncuav ntxiv na, laib peb tug kiag na. Tam sim no rov qab pem nram chaw mus zov seb tej nas puas tuaj na. Muaj nas tiag tiag na sab xis no. Laib peb tug na. Tuaj laib kiag peb tug ntawd na. Ces peb zov ib pliag seb nas puas tuaj ntxiv na. Kab nyuj kab twm du lug xwb, tej du lug ces kab nyuj kab twm xwb na. Tab sis twb yog muaj nas kawg teb chaws no. Yog txog teb chaws muaj nas no mas twb tsis muaj na. Tej no kab nyuj kab twm nyob du lug lug xwb, nyuj twm ces mus mus los los tej no du lug lug xwb na. Ces peb zov seb puas muaj nas tuaj ntxiv na. Rov qab tiv phom nas ncuav na. Raug ib tug khiav tom no lawm. Tug thib pob no, tug thib pob no na, laib kiag ntawd na. Laib tus nas ncuav ntawd na, no. Laib kiag ib tug ntxiv na, ces laib plaub tug na, yog no. Muaj nas kawg lawm sab xis no. Tam sim no tuaj laib kiag plaub tug na. Ces peb rov qab zov ntxiv seb puas muaj nas tuaj na cov phooj ywg na. Muaj nas kawg sab xis no cov phooj ywg na. Tsaus ntuj na, yuav los npaj nram chaw na. Npaj nram chaw yuav npaj hmo noj. Tsaus ntuj tshaib plab kawg li na. Mus laij lawm, los txog ntawm chaw lawm, yuav los npaj ua hmo noj lawm. Tshaib plab lawm, yuav los npaj ua hmo noj. Plaub niag ko kiag xwb. Ib pom kiag plaub tug ko xwb. Laib kiag ib nta hnab tsaj ntses qhuav ntawd na cov phooj ywg na. Tib co pas mooj thiab keem thiab ntses dab tav ntxim qab xwb na. Hmo no thiab tseem mus tua laib plaub tug nas ncuav no thiab na. Tua laib plaub tug nas ncuav. Thiab tseem tshuav ib co ntses qha ib txuas ntxaij saum no thiab na. Ib chim qhuav tso mam rov qab coj ntim rau hauv hnab no, tab tom npaj teeb lauj kaub. Yuav ua mov na, yuav ua hmo noj tso yuav pw tag kis rov qab mus tua nas na. Ib txuas ntxaij nkaus li, cov no yog tib co uas ntses luaj peb plaub nti mam muab phua. Tib co ntxim ntxim qab xwb, roj ces npau tsis txeg xwb cov no. Ntxim qab tiag, nqaij dawb paug daj rhuv xwb. Phooj ywg nyob deb nyob ze txaus siab tiag los tuaj mam coj tuaj txhom nawb. Ib txuas ntxaij loj loj no cov phooj ywg, muaj ntses tiag tiag, nej tsis dag lawm. Hmo no lam noj kas thav hmo xwb yom. Noj tiag os. Ntau kawg li, ib hnab tsaj ntses qhuav nkaus. Ces ib hnab tsaj ho ib nta. Hmo no na, hmo no ces rov qab noj kas thav ua hmo dua na. Muab cov nqaij kas thas no, tus kas thas qha no muab coj los rau qhov kua me muab ua ub hmo na. Tag kis tso mam noj nas na cov phooj ywg na. Tag kis tso mam muab cov nas no ua peb ua tshais. Ho ntses ces noj noj tsis xav noj li na, ntses ces cia mam coj mus noj puag tim tsev xwb na. Los na cov phooj ywg na, los nrog peb noj hmo na. Los nrog peb noj hmo noj nqaij kas thas thiab. Ntxim qab tiag tiag lawm, nqaij kas thas na, nqaij nab qa ntsuab na. Thiab noj ntxuav ib co taub hau ntses pas mooj taub hau ntses keem na. Ib lub kaub mos txua na. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag na cov phooj ywg na, los nrog peb noj hmo na. Lub laij hav zoov hav tsuag ces tsuas yog pom noj li noj no xwb na, cia siab rau qhov noj xwb thiaj tuaj na cov phooj ywg na. Nej sawv daws na, los nrog peb noj mov na. Hmo no yog noj ib pluas hmo uas qab tshaj plaws na hmo no. Nqaij kas thas, ntxim qab tiag tiag. Tsuas tam koj tsis tshwm. Tag kis tsis mus tsev, txhom tau. Ntxim tiag tiag. Ib xaj nkaus yuav rov qab mus ev mov tuaj ces wb nyob pem no tos. Qhav dhau xwb, qhav dhau. Qab dhau.